Uyarı: Burada bahsedilenler ön bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir teşhis ve tedavi yönlendirmesi değildir. Bu tür durumlarda en doğru kararı vermek için doktora görünmeniz gerektiğini unutmamalısınız. Öksürüğe ne iyi gelir? Öksürüğü hafifletmek için sıcak su torbası göğüs bölgesine uygulanabilir. Bu yöntem göğüs kaslarını gevşeterek ve kan basıncını artırarak rahatlama sağlayabilir. Sıcaklık, özellikle balgamlı öksürüklerde rahatlatıcı bir etki yaratır. Bal ve limon karışımı öksürüğü yatıştırmak için sıkça kullanılan doğal bir çözümdür. Bir bardak ılık suya bir tatlı kaşığı bal ve birkaç damla limon suyu ekleyerek bu karışımı içebilirsiniz. Bu, boğazı yumuşatır ve öksürüğü hafifletir. Zencefil çayı özellikle kuru öksürüğe karşı etkili bir doğal yöntemdir. Zencefilin anti-enflamatuar özellikleri boğazdaki tahrişi azaltabilir. Birkaç dilim taze zencefil çayı kaynar suya ekleyip içerek bu etkiden faydalanabilirsiniz. Nemli bir ortamda bulunmak da öksürüğü azaltabilir. Özellikle kuru hava öksürüğü tetikleyebilir. Bu nedenle bir buhar makinesi kullanarak havayı nemlendirebilirsiniz. Nemli hava solunum yollarını yumuşatarak öksürüğü hafifletir. Tuzlu suyla gargara yapmak boğazdaki tahrişi azaltarak öksürüğü kontrol etmeye yardımcı olabilir. Bir bardak ılık suya yarım çay kaşığı tuz ekleyerek bu karışımı hazırlayabilirsiniz. Bu yöntem özellikle boğazda biriken mukusun temizlenmesine yardımcı olur. Ihlamur ve ada çayı gibi bitki çayları da öksürüğü yatıştırmak için idealdir. Bu çaylar boğazı nemlendirerek tahrişi azaltır ve solunum yollarını rahatlatır. Gün içinde birkaç fincan bitki çayı tüketmek öksürüğü hafifletebilir. Teşekkür ederiz.